Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini yang melo ribahas tentang keseddi engkalinga atau mabiasa ripake, seddi pake-pakena tomatoatta riolo, pake-pake fappesala. Iye pake-pake fappesalae narekko napake biasanna tauwe, banyak sekali pengalaman atau cerita-cerita yang jaji ko napake. Akan tetapi narekko jajiwi, jajiwi narekko napakewi, narekko ipakewi iye pake-pake fappesalae, makunru dalleki. Makunru dalleki iyaro essoe. Biasa tauwe napake umpamana melo jokka sappa bale, kita si umpamana, atau akki tapparengnge, de nelo naira umpamana bojo atau tireng, de nelo malo ajena, biasa napake pake-pake fappesalae. Akan tetapi dengan pantanganna ataukah ganjaranna makurang nala. Berbeda sibawa iyaro tau jokka bawammi, sibawa tau pakei pake-pake fappesala, makunru dallei. Nah, kalau pendapat saya, idi mani bawa sappoku silessurekku maneng, narekko loki pale pakei, de telo pakei, loki mateppe, de telo mateppe, yang jelas yang saya sampaikan ini hanyalah beberapa pengalaman-pengalaman orang-orang yang pernah menggunakan pake-pake fappesala itu. Ade mana marigaga mungkin dalam keadaan mendesak, wedding sa ipake iye. Akan tetapi perlu ri garis bawahi bahwa akko meloki pake jokka massappa-sappa dalle, iye pake-pakewe ai makunru dalleki. Teganna na iyaro, malaki adidi. Agi, adidi ki, agi. Aju-aju. Tasuke iye. Mappammula iye yawana ingetta e. Oke, apa? Oke. Tasuke i angkekke, malani adidi tasuke i, nappa tapolo. Sesuai dengan ukuranna iye. Narekko sesuai ni dengan ukuranna, purani tapolo, tassellirengiki umpamana sulara'ta. Yang penting sigessai oli e. Sappaki adidi yolo. Ini jadi. Ya, gitu, yang arek. Nah, iyaro. Aja aku lagi contoh. Nah, contoh. Malani adidi umpamana atau aga gi, aju-aju. Tasuke ni. Tasuke i, tapoloi. Ini akan ni untuk mala pake-pake sala. Iye pake-pake pettu iye. Biar-biar pettu to ni. Tasselireng, yang penting tasselireng umpamana ki sulara'ta. Bete, yang penting sigessa oli e. Nah. Oke, sappoku. Sebagai kesimpulannya bahwa idi mani bawa loki mateppe atau de, akan tetapi yang saya sampaikan ini hanya dari pengalaman-pengalaman orang-orang yang pernah menggunakan hal-hal seperti ini. Oke, selamat kita pada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.